Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel ini. Bagi Anda yang saat ini menonton video kali ini, semoga panjang umur dan sehat walafiat. Kali ini saya akan membagikan tips, manfaat dan kandungan minyak kayu putih untuk kesehatan. Nah, minyak kayu putih ini banyak manfaatnya guys untuk kesehatan, khususnya untuk batuk. Dan cara mengkonsumsinya juga sangat mudah. Anda hanya menyiapkan segelas air hangat dan minyak kayu putih. Caranya ya seperti ini. Siapkan air dan teteskan minyak kayu putih sebanyak 3 tetes ke dalam gelas yang berisi air hangat. Kemudian Anda bisa langsung mengkonsumsinya atau diminum langsung. Nah, seperti itulah cara mengobati batuk secara alami. Nah, dan jangan lupa untuk like, comment, share video ini sebanyak-banyaknya. Dan agar video ini bermanfaat bagi kita semua, tentunya jangan lupa juga untuk subscribe di bawah ini secepat-cepatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.